Lo kecharli a-osomar atum ke api banghini, apo banghini pu alam ke nanglitum ta chini tahai po. Athe hem pen kacharli ahem toidun tanglo lapen thondun tanglo pulo tangte thanbang atum henlo api lapen apo lo. Bonta non abangke JNV a-school principal Siddhananda Chutia abangke amethang student mate methang asomar aphansi suspension order pithurong abangke isi manghumemelo. Lapuson alam ke keklang rong aphuthak kedamtang Phaikuni niphai 17 arni inut Sumit Malakar atangka sika 600 kangbopidet pen ajok hur chodutlo. Labangso atangka kiri katarlipon ahut inut Sujit Das Hojai a-oso arideng along pensi longponlo. Lapen charli raprap ari asangho atum pen Sujit Das aphan tangka hangbom ta kipiperek pen ajok kether kehap pusitame klemlo. Laso along tangka kipiji kalisi Sujit Das abang ahem api apo athengno kether kehap alam chepaklang thurong pen ajok puthot Sujit Das api apo atum pen principal athengno an lamthe palelo. Laso along principal Siddhananda Chutia abang thangnat klardak alam chinine pin pen halapu Sujit Das api apo atum alamhoi ateng pensi bangkep charli a-osomar aphan lamhoi pabonponsi Baithalangso raikom saikhi arideng pidetlo. Bangso pen aphi puthot bangkep abangphu aphan suspension order pusitame principal Siddhananda Chutia pen pipondetlo. Itum suspension nangkipi atheke athe netum inut a-oso aphan kachonghu, kachonghu pu chinidetlo, 600 kachonghulo mati. Tangka. Anke la chinidetlo, anpar netum a-oso aphan la house along hanglo, ha thaksi longponlo. Anpar hadak netum halan pulo. Kopi kamlo nangkachonghu ning lason pu kechengko a-oso abang chekrongkre. Kachonghu pu chekrongkre. Chekrongkredetlo anpar aphi arju, arju, arju an chekrongkre. Anpar sita apoisa ke hala ari hadak hala a-oso pensi kelonglo mati. A-oso amen ta Sujit Das pu. Hojai a-oso. Halalo kachonghu. Anpar ke hala apoisa longloklo, anpar ke netum la arjubom ahut lapulo, anpar ke chonghu pu chinidetlo mati. Amat lapu thengplum, la theng, kethenglo he, ketheng ketheng netum ta muthe anar ade la pilokpo, ene pu, ejai jani lapu thengplum, thengplum lason cho. Anpar ke lalo, puthot thu arni abang, anpar ke chinilo hala apo an chethandet. Apo an chethandetlo, anpar apo abang dak principal sir anong pulo. Anpar netum aphan kechengko principal sir nangthan ke hala Sujit Das, haso apo si FIR kipidampo ha police station along. Anpar aphi abang chinilo hadak netum aphan anpar pini. Parents atum aphan kehang ta parents meeting pusi kehang. Parents meeting pu hanglo anpar patowe hanglo anpar pini son, pini abang nangphitlo. Anpar hadak adap abang ne han hangphitlo. Anpar ne parents atum aphan puphitlo direct si dak police station damlo dak pu. Bang ko-an aphansi suspension nangkepiklo nanglitum aphan? Bangkep. Bangkep asomar atum aphan. Lasi lapuson api apo aphan thangnat alam nangpachinine pin pen case kipidet abang ke chokche. Osomar akai kapahinolo pusi osomar api apo atum pen ningje rinti. Neli pini dak laso alam mane netum thangta chechinine. Towe ajo baji 9 si phone kurilo. Phone kuri pen amat alangtum aphan phone kuri abang ke penap parents meeting do. Nangtum vangvek nangji baji 10. Lapen document hai abang ke document ta isi hini document bak chevan nangji pusi nangkipu. Amatsi netum thangta chinine, mada nangleroklo thangta chinine lang. Dak pen netum lut longle lang pen ke anpar ke thana damnon pu. Kosonsi thana kedampo ma laho, kopi apotlo ma laho pu netum ta chininedetlo. Manghuaklo amatsi netum thana damphitlo. Thana along damlo, thana along abang ke netum hadak pelelo. Amatsi hadak pen abang ke netum aphan nangpulo, nangtum asomar kopi apotlo nangtum si control tedet pulo netum aphan nangpu. Dak ke school hem nangthonkok pulote netum koson pensi hem pen netum nang control lun thekji lang ma. Netum nang control lun thekthelo hem pen ke. Halapu kanghuvek abang aphan ke thangnat akangsai pipesi lapu adai kavepin a-osomar aphansi adai kipi abang ke nelitum ningduklo puta adai kavepin a-osomar api apo atum pen lamthe chepaklangpon. গম পোৱা মতে কালি মোক স্কুলৰ পৰা হাউচ মাষ্টাৰে ফোন কৰি কৈছিলে কিবা কেছ হৈছে বুলি, আপুনি আহিব লাগিব। মই আহিলোঁ, ডাইৰেক্ট থানাতে গ'লোঁ। থানাতে গ'লোঁ যে কিবা জুনিয়ৰ ল'ৰা এটাক ছিনিয়ৰে মাৰপিট কৰিছে বুলি। এতিয়া কি কেছ কি কথা আমি ইমান ডিটেইলকে নাজানো। আৰু ইয়াৰ আগতো তেনেকে ছোৱালীৰ এজনী ছুচাইড কেছ হৈছিলে। হয়, হয়, হয়। তে সেইটো কেছতো তেওঁ ভালকে সমাধান কৰিব নোৱাৰিলে, আকৌ ইয়াত এইটো কেছো হ'ল। তাৰমানে আমাৰ প্ৰিন্সিপালৰ ওপৰতে অভিযোগ আছে। তেওঁ ভালকে সমাধান কৰিব পৰা নাই কেছটো। ঠিক, আমাক, ঠিক, ঠিক। পেৰেণ্টছক নজনোৱাকে তেওঁ ডাইৰেক্ট কেছ কৰি দিলে। সেইখিনিয়ে বেয়া লাগিছে যে ল'ৰা ছোৱালীৰ জীৱনটো ধ্বংস কৰাৰ নিচিনাই হৈছে। Lasi lapuson osomar akai kapaheno athanbang aphan ke dak pen transfer mate plung nangji pusi kesung kephodet a-osomar api apo atum pen kehang pado. Thang chepethek chepere si ladak direct law and order aphan alo pidetlo. Lasi nelitum ningduk labangso alam, haladak police atum labangso osomar atum bikrai lang, bihek lang, latum akajak kamatha jakong avelang. Sitame police atum hadak statement en ahut alanglitum aphan ko-an lone kangchek, ko-an lone kipu, nelitum mekkri jangdun proof an, la-an lahai osomar aphan chijinso meme. Lasi lapuson a-principal akahingno ke ladak pen damnei pusi neli mathadam. Lapen nelitum kroikre ladak guardian atum an ke, non ladak kepho atum an ke, lapen aphrang sitame la principal atum, sir atum sitame ladak student aphan chinek-o, theng-o, nelitum arjulongbom. Lasi lapuson a-master atum ke kosonsi master atum aphan, student aphan kelang thekpo. Lasi nelitum ke labangso pen ke ningduk lapen nelitum ning kroikre. Vothatlangso pen Pratap Kathar, Karbi Anglong Live.